Panyaso Voice Box tafuna tubweretsereninso ulaliki kapena kulankhula kwa abusa bambo Twaibu Hamid Ali omwe amanena okha kuti nthawi ina yake adalowapo ku chipembedzo cha Satana ndipo kumeneko adali munthu ndithu ozama mu zichitochito za Satana mdierekezi. Kawirikawiri ndithu amabwera kuwululira dziko lapansi zinsinsi zimene Satana amagwiritsira ntchito pochita zinthu zake pano pa dziko lapansi. Ndipo lero akukamba kunena kuti kodi tikamati anthu andale amwalira kapena kuti auje adaphedwa pa zifukwa za ndale, kuti zimenezi zimakhala kuti zikuchitika motani. Tikhale limodzi pano Panyaso Voice Box kuti timve kuti kodi nkhani ya ndale komanso kuti kuphedwa pa zifukwa za ndale imayenda bwanji. Ofotokoza zake ndi abusa a Twaibu Hamid Ali, ndipo akamaliza timati musangochoka inuyo Amalawi mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyaso Voice Box. Twaibu Ahmadu Hamid Ali ndikukulandirani ku gawo lachiwiri la ripoti la ku LCD la lero pa 9 Shabani. Ndi makhazeni asilamu ndi ayuda amayendera kalendala kutsata mmene mwezi waonekera osati zimadeti zongokonzedwa padera-dera. Amatsatira bwino zakulemekeza ndondomeko yakawerengedwe kamasiku achilengedwe mogwirizana ndi kupembedza. Miyezi yawo imalekana ndi miyezi yonse. Monga ndakhala ndikufotokoza mu audio yoyambirira kuti lero kuli LCD imene mamafiya, anthu opanga zinthu zachiwembu amene anapha anthu, akupereka malipoti awo. Ndiye ndinanena kuti pakati pa magulu onse amene akupereka malipoti kwa anthu amene anaphedwa, amene apereka malipoti wochuluka mpaka ndasiya kutuluka kaye pa laini kudzapanga kaye ma audiowa alipotiwa, ndibwererenso chifukwa idakalipobe itha kanthawi kena chifukwa imakhala yayitali. Ndasiya andale akuyimirira nkumapereka malipoti awo. Koma chimene chinandichititsa chidwi nachi, tamverani ndipo mumve mpingo. Maiko otiyandikira atafika ku Africa anayamba kupereka malipoti awo. Linayamba ndi dziko la DRC, linanena magulu munthu ophedwa anapha ndani, ali kundende ndani, pa zifukwa zakuti ndale ndimene yakaaponya kumeneko yakaaponya kumanda. Burkina Faso, Libya, Egypt, DRC, Burundi. Koma ndinadabwa kuti afika mu Zambia. Atafika mu Zambia anatilumpha pano ulendo ku Tanzania. Ndi ndinayamba kuchita chidwi. Atatilumpha pano anapita ku Mozambique, anapita kummawa kuzimbe uko ku Mauritius kwawo kwa Sugar. Ndi anadzabwerera nkudzaponda dziko la Malawi. Ndiye mu audio yachiwiri ndisakuchedwetseni mpingo, koma ndikupasireni za zimene anapereka ripoti kunoko ku Malawi. Tamverani. Amene amayimirira kufotokoza ndondomeko za mamafiya, ma-assassinator amene anapha anthu ku dziko lapansi lino potchula Malawi, amene amafotokoza ndi kuyimirira anali Sidel Desio. Sidel Desio kaya ndi nickname ya munthu ameneyi ili mchipwitikizi, Sidel Desio, kapena muchifalansa Sidel Desio. Koma mundimve, ameneyu ndi president wa betting dziko lonse lapansi. Ndiye ndibwerere kuti maiko onse a dziko lapansi amene analandira makampani a betting ajuga, ndiye kuti analandira kachipinda kobisirako
ma assassinator komanso ma mafia. Choncho Malawi kuchokera nthawi imene dziko lino lavomera kuti juga izichitika legalized juga, paja inali yoletsedwa mu nthawi yakamuzu kwa nthawi yayitali sankalola izi. Koma mmene tinabwera mu democracy, kodi Mbakiri, kodi ndapita, kodi nda Joyce, kodi nda Bingu analola sindindziwa, koma kuchokera nthawi imene lasayinira boma la Malawi kwavomera bizinesi amene wajuga kuti abwere nkudzachita mbweya achitira lero umu mpaka nakukhala kakampani ndithuka kuti munthu amapita kumeneko nkukakhala basi amapanga bizinesi ya betting. Kuchokera nthawi imene zimene zizi zatsegulidwa, ndikudziwise Malawi mu audio yanga yachiwiri ya lero pa 9 Shabani munatsegula chitseko cha zipinda malumu amene mamafia amagonamo, ndipo tsopano dziko la Malawi linalowa mu system ya mamafia, whether you like or not. Tili ni mamafia mdziko la Malawi. Sotamvera kamera itafika kwathu kuno, anayamba kupereka chithunzithunzi cha anthu amene anaphedwa chifukwa cha ndale. Ndale imene ndikukufotokozerani pamene pa mpingo, musaone DPP, musaone MCP, musaone zipani zimene muli nazo, koma muone mawu akuti ndale ngati chinthu chimodzi. Ndikangoti ndale ndiye kuti ndasungunula zipani zonse ndi chipani chimodzi, ndipo maganizo amene wowo amene mukumvera mwayike m'maganizo mwanu kuti ndale ndi ufumu umodzi, ndi chipani chimodzi. President wawo ndi Lucifer. Ndiye kumeneku kumachoka kupha. Ndiye ndaleyi ku Malawi kuno okuphawa anayamba kuwenderera dzikoli kanthawi, ndipo anabwera nkudzayamba kupha anthu. Ndiye lerolo pano atipasa ripoti lamene anaphedwa chifukwa cha ndale. Maina awo ndikupatsani. Choyambirira anayamba kutulutsa dzina loyamba la munthu otchedwa Yatuta Chisiza. Akuti Yatuta Chisiza LCD ya pa 9 Shabani. Takhalani pamenepo ngati munanyika mpunga anyamata, tadikira nikaye matafunidwe mudzitafuna ize kuti mumvesere nawo zimenezi. Ngati muli pakabanza pang'ono musayike wireless, ngakhale ma headset musayike, mukhale phe malo olekanalekana amene anthu mukumvera, mukhale chete mumvesere. Ndabwera ndi ulangizi wamene mumafuna kuchita tcheru ndi ndale, ndipo muidziwe ndale ndi chani, kuti tili ndi chipangizo chimene chimatchedwa kupha, kuba ndi kuononga, ndipo dziko lililonse limene lili ndi chipani cha ndale limakhala kuti ndi mavikitimu a mizera itatu yotuluka kukamwa kwa njoka: kupha, kuba ndi kuononga. Ndi buku la Yohane likuti sikudza mbala koma kuti ikaphe, kuba ndi kuononga. Now ndikufuna ndikuonetsereni tate wabodzayi chimene amadzachita. Mmene tinati ife ndi chipani cha ndale, ndiye kuti tinalandira 3 principles zimene zimachita limodzi ndi ndale. At the same time zala zitatuzi ndikupasani kuti it's a 3 finger of death. Khani zosausa ana Mulungu, ichi chitamvetserani. Ndi ripotiro anayamba ndi kupereka Yatuta Chisiza. Amapanga register lero mama wa uno ku LCD kuti anaphedwa chifukwa cha ndale. Anatipasa Alton Chilwa anaphedwa chifukwa cha ndale. Anatipasa Alon Gadama, Twaibu Sangala, David Chiwanga kuti anaphedwa chifukwa cha ndale. Nsapupulume anatipasa Alon Gadama. Lero mawa LCD imanena za inu a Malawi, mmene ndale yanu inaphera wanthu,
ndipo amenewa akuti anaphedwa chifukwa cha ndale, inawapha ndi ndale pogwiritsa ntchito ma principles akukamwa kwa Lucifer atatu amene ndi ubatizo wa ndale wonse. Mukajoyina mumakhala okhuzidwa kukupha, okhuzidwa kubodza, okhuzidwa ukuba. Wherever you are the victim. Tamvera, akuti ndale ya pa Malawi inapha Uncle Twaib Sangala. Ankolo wanga adapita, anemu adapita, chinawadya chirombo chotchedwa ndale. Likutero ripoti la ku LCD la lero pa 9 Shabani. Ngati munkango sakasaka kuti anafa bwanji, awawa amapereka ripoti accurate komanso amafotokoza in a calculated statement. Timachita mwayi kuti ngakhale pofotokozapo amene amapanga interpret nkhani zimenezi ndi Rosina Kinka Elanguishani machini bambo sizamasewera, amafotokoza ndi kumva. Mukamatha 15 minutes Rosina Kinka amakhala atadziwa chinenerocho, zinenero zonse zobisika ngakhale chanu chicha. Rosina Kinka kubwera kwanu muzinena dipi kaya nchiromwe munene chiromwe chozama 15 minutes Rosina Kinka amakhala tayamba kumva. Uyuyu ndi demonic interpreter. Hanizo sausa ulo Lucifer amadziwa kuti ndakamuna wanu amasungidwa nsatana. Rosina Kinka kumachoka salale sikudziwika, kumachoka omulipirira nyumba sikudziwika, kumachoka mafiza anache sikudziwika, kumachoka maoda amahotela oti akadye sikudziwika, kumachoka matikiti a ndege sikudziwika. Iyeyi ndi influencer wa aliyense potanthauzira zinenero, ndipo akamafotokoza iwenso umamva. Chingerezi chimene amakufotokozera ni Rosina Kinka chaifa standard 3 ya ma 80s kumamva. Ndi anali pamenepo amanena plain language kuti gulu ilili pa Malawi linaphedwa ndi andale, linaphedwa chifukwa cha ndale. Anatipasira David Chiwanga, ngati munkango sinkhasinkha inamupha ndi ndale. Mpingo wa Mulungu anatipasira Malemu Klaus Saulos Chilima, ngati munkango sinkhasinkha inamupha ndi ndale. Anatipasira Robert Chasowa, ngati munkango sinkhasinkha inamupha ndi ndale. Anatipasira Malemu Bingu wa Mtalika, ngati munkango kayikira LCD kuti anaphedwa pa zifukwa za ndale. Sakumva munthu. Anatipasira Isa Njauju, ngati munkango kayikira anaphedwa pa zifukwa za ndale. Sakumva munthu. Tsono lero ndabwera ndi ulangizi atafotokoza amenewa kungotipasira list kuti anaphedwa pa zifukwa za ndale. Ine ndingokupasira ni list kuti anaphedwa pa zifukwa za ndale. Na utamverani atatifotokozera anthu amenewa kuti ndi ophedwa pa zifukwa za ndale, anafotokozeraponso ma commission of inquiry amene anakhazikitsidwa mdziko limeneli lapansi. Ndiye anatipasiranso ophedwa chifukwa cha ndale amene anatuluka mu commission of inquiry ya 2011. Mademu aja adavuta aja, mukakumbukira bwino, ina na panthu ambirimbiri pansi pa ulamuliro wa Bingu wa Mtalika kudachitika mademu. Anyamata ambiri anaphedwa, palibe mademu anaphapo anthu ambiri ngati amenewo. Lerolo anatulusa pano mayina ndi anthu amene anaphedwa chifukwa cha ndale. Zochitisa chidwi very interesting. Amatulusa dzina limodzi onse amene aja mukudziwa kuti anaphedwa. Ena ngakhale boma lathu la Malawi linakanika kutulutsa mayina awo, koma lero LCD yatulutsa onse aja kuti anaphedwa pa zifukwa za ndale. Sakumva munthu. Koma pa ma commission of inquiry
anayamba kutifotokozera the inquiry yoyambirira imene inakhazikitsidwa kuno ku Malawi, akuti inakhazikitsidwa 1959 ndi Nyasaland state of emergency. Inquiry imeneyi idakhazikitsidwa chifukwa cha polisi Nyasaland inkapha anthu mopanda zifukwa, ndi anakhazikitsa commission of inquiry kuti chifukwa chake nchani anayamba kupanga kafukufuku ameneyo. Na ma commission of inquiry amenewa yachiwiri anatifotokozera ya 1994 imene inakhazikitsidwa ndi Ndale Bagire Muluzi. Anatipasa commission of inquiry yachitatu imene inakhazikitsidwa 2012 chifukwa cha Robert Chasowa komanso Bingu wa Mtalika. Anazatipasa commission of inquiry ya 2022 imene akuti imfa za maalubino zimakhuzanso Andale. Nkhani zosausa ndi kunakhazikitsidwa commission of inquiry imene anakhazikitsa nda chipani cha MCP. Kazumveka zimenezi. Ndi commission of inquiry yosiriza ndi ya 2026 imene inali ndi 21 member amene anakhazikitsidwa ndi chipani cha MCP kufufuza imfa ya Chilima. Ndiye mmenemu anatipasanso ka commission of inquiry yochoka kunja imene inabwera kuzafufuza nkhani yomweyo imene imatchedwa kuti German Technical Investigator, amayika mawu akuti BFU. Ndinali ndi chidwi kuona kuti BFU lerolo akuchitanso apiye chifukwa mu BFU mu German Technical Intelligence muli anyamata 6 amene ndi adindo mamembala kuma secret society komanso kuma group ama mafia. Therefore anyamatawo lerolo amachita apiye. Very controversial. Zosausa kufotokoza kwake. Nkhani ndiyo sausa kwambiri. Ripoti lochokera ku LCD la anthu amene anaphedwa pa zifukwa za Ndale. Ndithawe ndingobwera ndi ulangizi kuti anthu nonse amene mumapanga za mapemphero mumafuna kukhala ndi chidwi chofuna kudziwa mukachitika imfa ya Ndale mdziko kuti mudziwe kuti anapha ndani, anapanga ndani, ndipo zinayenda bwanji. Ndikulangizeni ine m'bale wanu Twaibu Ahmadu Hamidi kuti lekani kukhala ndi chidwi kuma ripoti amene amatuluka kuma commission of inquiry okhazikitsidwa nda Ndale, chifukwa sikumabwera chilichonse cha chilungamo chimene chimatuluka kuma commission of inquiry amene amakhazikitsidwa ndi anthu Andale. Ndiye ndikufuna ndikulangizeni kuti tuluka moni. Ndikakutengerani pano pa 2026 nonse muli ndi chidwi kumamva nkhani za commission of inquiry ya Saulos Chilima. Ndikuchenjezeni kuti mukulakwa ndipo palibe chimene muupeze. Chifukwa chake nchani? Mukapita pa khola la nkhumba, nkhumba imadya anaji, imaswa anaja nkudyaso. Simungapite mu khola lomwelo la nkhumba nkukafunsa kuti wadya ananda. Ripoti limene mukalilandire kuchoka ku nkhumba ndi basi. Sifotokoza kuti kodi anawa atabadwa anabadwa ngati, nanga amene wadya anawa ndi yekha kapena anadya ndanzache. Mukhola la nkhumbalo ripoti limasowa mwafunse alimi a nkhumba akabereka kapena kusunga nkhumba imene imadya ana. Now Ndale ndi khola la nkhumba. Ripoti lokuti anapha ndani, anachita ndani ndilovuta kwambiri chifukwa yabereka mwanayo ndi nkhumbayo, yadya ndi nkhumbayo. Kuifunsa nkhumbayo mweyo kuti ifotokoze mmene inadyera, impossible and difficult. Kodi niumveka? Niulankhula chichewa.
ndipo chichewa ndikudziwa kuti ndi chovuta kumva. Therefore ripoti langali sindikufuna kupita mkati koma ndikutuluka ku malangizo pamene ndikupita kosiriza mu audio imeneyi, kuti anzathu amene muli m'magulupu aumboni wathu aibu, muli ndi mafolowa komanso muli ndi azitumika ambiri mwa njira ina chikhirisitu ku Malawi chili ndi mamembala amene ndi mamembala ku zipani, ndipo amafunanso kudziwako pang'ono za mchitidwe wa zipani zawo ndi zimayenda bwanji ndi chinsinsi chake. Ndiye ine ndikukubenthulirani kuti mukayiona ndale ndi mwana wa munthu mmodzi Lucifer, ndipo kukamwa kwake kumatuluka malupanga atatu: kupha, kuba ndi kuononga. Ndipo iyeyi ndiye tate wabodza. Simungafune chilungamo kuchokera kwa abodza kuti akufotokozereni za chimene chinachitika. Ndikutengereni kumbuyo, atakhazikisa Commission of Inquiry ya 1959 yoyambirira, anatuma chipani cha Nyasaland chimene chinkayendesa boma Nyasalandemo kuti akhazikise Commission of Inquiry yoti akafufuze nkhanza za polisi a Nyasaland pamene ankapha wanthu. Tinaphulako chabe, palibe lipoti lililonse linabwera, ndipo palibe amene anamangidwa, palibe ngati anamangidwa anakhala mu ndende kupitilira 6 months. 1994 ataphedwa Aaron Gadama, ataphedwa Twaibu Sangala, ataphedwa David Chiwanga, ndale itamupha, munatuma chipani mu 1994 cha UDF ndale kuti ikafufuze amene ndale yawapha. Tatulukana anyamata kumene mwakhalako, ma scientist atola nkhani ndi anthu onse akafukufuku odziwa mbiri, mundipatsire amene ali kundende, amene anafera kundende, amene anaseva, ndi bwalo liti ndi jaji uti amene anagamula kuti amenewo akakhale ndende moyo wawo wonse polandira chilango cha sentensi ya mada. Nda chifukwa simungapeze molongosoka amenewo ndi khola la nkhumba ndale inadya ni nkhumbayo, mwatuma nkhumba kuti ikapange kafukufuku wa amene inadya. Ndimafuna muyambe kukhala pambali ana Mulungu amene mumayang'ana kundale palipoti ndi langizo limene ndikukupatsirani ine Twaibu Ahmadu Hamid Ali. Bible likuti kwayikika kwa munthu kufa kamodzi ndipo atafa chiweruziro zithere pamenepo, pakuti wakufa sadziwa kanthu bi. Tazilekereni pamenepo ndikumayang'ana kumwamba. Koma chidwi chanu kuti muzikhala kuti anapha Chilima ndani, anapha Ujeni ndani, ndiye muzifufuza mumbwita. Dziko lakhala likumbwita. Muzindilondola mulipoti ndikukupasani lero limene ndalipeza ku LCD lerolo. Tamverani. Commission of Inquiry imene inkafufuza za Dick Matenje, Twaibu Sangala ndi Aaron Gadama ndi David Chiwanga. Tandimvereni ana Mulungu. Mukapeza kuti gulu limene lili linakhala pa Commission of Inquiry ya 1994 imene anayikhazikisa ndi Bakiri Muluzi. Chipani, munatuma chipani, munaphula kanthu a Malawi, munatuma nkhumba, nkhola la nkhumba kuti ifotokozere ana amene inaswa wadya ndani. Ripoti limene munalandira sakumva munthu. Mu 2012 munachitika ngozi mdziko lino, kunafa Robert Chasowa pa zifukwa za ndale, kunafanso President Bingu wa Mtalika pa zifukwa za ndale, according to ripoti limene tikulandira lero kuchoka ku LCD akuti inamupha ndi ndale, sanali matenda chabe. Ndipo mu 2012 mu chipani chitabwera
cha a Joyce Banda chinakhazikisa commission of inquiry kuti ifufuze za imfa ya president wathu wabwino malemu Dr. Bingu wa Mtalika. Tinkamulemekeza ndi kuti mfumu ya chakudya. Kodi sanali Mose wa lero? Kodi adali ndani? Tinkati ngwazi inangopita kuti commission of inquiry imeneyi inafufuza. Mundipase ripoti lero a Malawi, munapezako chani? Anamangidwa ndani? Nanga ndani anachita chipongwe chicha? Munanziwa? Nanga chinachitika nchani? Munachidziwa? Kunangoti chifukwa ndi nkhola la nkhumba, ndi nkhumba inamudya ndale inadya Bingu wa Mtalika. Mudachita tsoka ndi kutuma sondale yomweyo kuti ikafufuze. Simumapindula kanthu chifukwa awawa ndi ana andierekezi. Tate wawo ndi wabodza, amalowa mu ubatizo utatu: kupha, kuba ndi kuwononga. Wherever you want, you like or not, ndikoza kungokupasani umboni wapaoka. Munatenga president ochokera kumpingo Dr. Lazarus Chakwera, atabatizidwa ku ubatizo wa madzi ndi kubatizidwa ndi Mzimu Woyera, nkumalankhula malilime, sakumva munthu. Ndale inamtenga ndi kumuvulitsa ubatizo wa Mzimu Woyera, ndi kumuvulitsa ubatizo wa madzi, ndi kukambatiza ubatizo utatu: kupha, kuba ndi kuwononga. Sakumva munthu. Lero ngakhala ana ache simukumva kuti ni mabiliyoneya mpaka makampani angwenya. Iwowa chimwenewa ndalama za nkhani adazitenga kuti ndi ubatizo amakuchosa system imene unali nkukuyika system ina. Musamalakelake kukhala pandale ngati mukufuna kupita kumwamba. Kulibe mpando ochoka kumwamba umene amakhala president. Maufumu amasankha Mulungu. Mwambwita nyamata inu. Maufumu a dziko lapansi, mipando amayika ndi Satana, ndipo anthu amakhala pa mpando wa Satanapo. Kulibe chipembezo, kulibe organization imene ikupanga za kumwamba, imene ingakatenge mpando kumwamba ndi kuyika pansi pano. Mipando ya inu ili mu ufumu wa kumwamba. Simumamva kuti ndi 24 elders ali ku dziko lapansi? Ku dziko lapansi lino Mulungu akadafuna akanatiikiraso 24 elders tikanama aona ali kulasha. Mpando wina uli ku Japan, mpando wina uli ku England, mpando wina uli ku Africa. Mipandoyo ikanakhalapo bwezi tikumavota imeneyo. Koma kulibe system iyi inachoka kwa Lucifera tsiku lija limene anagwa ndi inabwera mdziko lapansi. Kotero kuilondola ndi kuitsatira ndi kudikirira yankho kuchoka ku zimenezo mwambwita. Palibe chimene mungapezepo. Kodi tumvana pa? Zinakanika kuti tipeze yankho la chimene chinapha Bingu wa Mtalika. Bwatu kulephera kufotokozera zomveka bwino. Mai Joyce analephera achipani cha PP chifukwa si chipanicho koma ndale. Tate wawo anali wabodza. Simungatume emweyo anaphayo kuti apereke ripoti. Mpovuta kwambiri. Kodi zikumveka zimenezo? Kunachitika commissioner of inquiry mu 2011 ya demonstration. Anamangidwa ndani? Ali ndende ndani? Adzafere ku ndende ndi ndani? Mpaka ndikunena pano pakuti anthu anaphedwa. Munatuma olakwika chifukwa munatuma ophedwa chifukwa cha ndale, ndikutuma so andale akhazikise commission of inquiry. Mwandinamiza. Muzavomereza mawu amenewa pakazatenga nthawi yayitali kwambiri kuti zimene ankanena brother Twaibwe zidalizoona. Ndale musamayidalire kuti idzipereka malipoti amene aphedwa chifukwa cha ndale. Zakanika ndi ripoti ndikuliona lero ku LCD likundipasa kuganiza kwatsopano
kumene ndikukugawirani abale ndalongo mchipembezo amene mumatulukako kuchalichi nkukafuna kupangako za ndale, muyambe kuganiza mosiyana, chifukwa malipoti amene anakugwirizizani aophedwa anu chifukwa cha ndale amene mmasapota ndilabodza zombwita, chifukwa munatuma ndale imene imapha munthu, munatuma ndale imene yapha munthu. Okupha imweyo ndi amene mukuntuma kuti apereke ripoti, mwabwera mukhola la nkhumba. Ikadya nkhumba mwana ikamaswa mumakhala muli nkhumba zina 4 5 6 10 zili mmenemo. Mamawa mumangodziwa kuti nkhumba iyi inaswa, koma simapezako ngakhale kapisi olodontho la gazi simalipeza nkhola la nkhumba. Amakhala kuti anawo adyedwa, inu mumangoona chizindikiro kuti nkhumba iyi inaswa usiku. Mukayima pa khola la nkhumbapo ndikuyamba kufuna kufufuza kuti amene wadya ana ankhumba mmene mundani, kuzifusa nkhumbazo zimangoti kutere kumukuyionayi ndi mudzaona ngati mudzadalire andale kuti azikupasani malipoti ama commission of inquiry amene anaphedwa pa zifukwa za ndale mwambwita. Kodi zikumveka zimenezi? Tili limodzi kodi? Tamverani. Commission of inquiry ya 2026 munatumanda. Commission of inquiry ya 2026 ripoti lalero la ku LCD likunena kuti ngozi ya ndege ya Chilima ili ndi ma influence a ndale, anaphedwa kapena kufa pa zifukwa za ndale. Ngoziyo inachitika pa ulendo wa ndale, anafera mu ndale. Ndi akuchita apiye pa 9 Shabani pa ripoti la ku LCD. Mutakhazikisa commission of inquiry, munasogoza chipani cha MCP, ndipo Dr. Lazarus Chakwera anasankha anthu 21 a internal commission of inquiry kuti ikufufuzireni za Chilima. Tatuluka na nyama ta sukulu, tatuluka na nyama ta polisi, tatuluka na anthu ozindikira, mundipase ripoti logwirika pano. Muli nalo lero? Pakuti ripoti lija linatuluka ku MCP ndi limene likukayikidwa. Aliyense akulikana kuti hayi sindizo, tipangenso mpaka anakatenga gulu la German Technical Investigator BFU lithandizire lochokera kuma mafia, German mafia. Anali ma German mafia, gulu limene lili ndi ma German mafia. Samangopanga technical investigator yokha kuti amafufuza kuti kodi ndege inaenda bwanji, nanga ndege inali ya mtundu wanji. Akamakufotokozera ni zimene zija, mumakhala kuti mkatimo muli ma influence a political. Gulu limene lili amalichita hayala ndandale kuti likafufuze ndege, sitima, galimoto, imfa zimene zinachitika mokayikitsa, ndi akafufuze. Amafufuza danyamata ku Germaniwa, koma iwowa ali ndi magazi, ali ndi ubatizo, chifukwa amachitanso nawo limodzi ndi magulu. Ndi kuatchula panowa ma secret society, iwowa ni mamembala. Magulu a mamafia, iwowanso ndi mamembala. Kodi zikumveka zimenezi? Kodi zikumveka zimenezi anamuno? Ndi nkhani koma yosausa kwambiri. Monga ndinafotokoza kunena kuti mugulu limene likupanga nawo lero muli magulu Islamic mafia, Sicilian mafia, American mafia, British mafia, Russian mafia, German mafia, South African mafia, Malawian mafia, ndi magulu ena, Asian mafia, komanso Japanese yakuza mafia, ndi mamafia ena, ndi ndandanda wa utali ali kumeneko. Mpaka mamafia aku Mozambiki akuonekera mmene muchipwitikizi chawo, brigado ali mmenemo. Mamafia apa Tanzania akuonekera mmenemo. Choncho ripoti limeneli
lochokera kuma mafia amene wawo. Inuyo lerolo munatengako gulu lina limene likuti lizafufuze la Commission of Inquiry. Mundiuze munakhutira ngati zimene inuyo munakhutiramo mmenemu ndi mmene ndege inalili anakufotokozera. Basi tinakhutira zimenezo. Koma kwinako tinakanika kukhutira chifukwa munatuma ndale MCP kuti ikafufuze. Ndikubwera pa malangizo akuti ngati dziko la Malawi lerolo likuitenga imfa ya Chilima kufuna kudziwa chimene chinapha Chilima, ndipo mukufuna kukhazikisa Commission of Inquiry, ndapemphe malume na miwa ndi sidedi yawo Ankolo Boni Kalindo ndi anzawo mpaka pamene anyamata inu muzasake ndalama nkuzipeza kumene makazitengako. Musachite involve wa ndala aliyense. Mudzakhala kuti mwatuluka kunja kwa khola la nkhumba ndipo mukufuna kudziwa nkhumba imene yadya anaye. Koma mukamati lerolo chipani cha wina ndi cha DPP, potulusa ma press briefing yanu mukunena kuti boma limene mwasankha leroli mulipo lero apita fufuzani imfa ya Chilima. Mukutuma nkhumba yomwe inadya munthuyo ikufufuzireni. Sakumvatu munthu. Sitidzapeza chilungamo chifukwa ndale yonse nubwereza pano tate wawo ndi mmodzi, ndi Lucifer. Amakhala ndi maprinciple atatu: kupha, kuba ndi kuononga. Inuyo kwachita involve amenewa musamale chifukwa inunso mubatizidwa ubatizo utatu: wakupha, kuba ndi kuononga. Mukuonongamo ndi mmene mwagona bodza, nanunso mukhala abodza. Kodi nyamata na miwa suja udatuluka mu Commission of Inquiry imeneyi kuti ine ayi chifukwa ndi ndale unaithawa ichi. Lelolo usaikokerere ndaleyo kuti ikhale nawo mugulu lofufuza za imfa ya Vice President amene anafa pa ngozi, amene ripoti lalero likuti ndi imfa yokhuza ndale chifukwa anafera mu ndale, anafera nzinthu za ndale za boma. Kazumveka izi. Potuma ofufuza munatumanso andale amene lerolo mwakayikira. Chabwino pamene mukufuna kufufuzanso, mistake, the greatest mistake you do ndi kutumanso ndale. Nenu ubwera ndi chisanzo pano ndi nkhola mwa nkhumba umu. Mpovuta kwambiri kuti nkhumba ingafotokoze amene wadya ana amene nzawo waswa. Kodi wadya yekha onsewo? Kodi anadya nawo ena? Ripoti limene mungalipeze pa khola la nkhumba ile ndi ana Mulungu. Tiyeni ngati ana Mulungu amene tili kupanga ulendo opita kumwamba, tidzitsekako nkhutu nthawi zina ndi kusazitengera zimene mabungwe manani governmental organization amatilimbikitsa nthawi zina popanga kafukufuku ndi kukhala ngati akudana ndi zochitika za boma. Zina ndizothandiza koma zina ndi zamomwemo za nkati zimene sizimapindula kanthu. Mukayikakamira Commission of Inquiry imene ikukakamizidwa kuti ichitikeyi, wina angogulirapo vitsi, wina angogulapo kagalimoto kake, wina angogulapo Land Rover kake, ena atha kugula ngakhale galimoto yayikulu. Mundivomereze pano, ndipo statement yanga imeneyi ndiyomaliza mu audio yachiwiri ya malangizo. Akapanga kafukufuku kuchokera mu 1959 imene Malawi yakhala ikupanga ma Commission of Inquiry opanga investigate anthu amene anaphedwa milandu imene inachitika pa zifukwa za ndale. Ripoti likupezeka kuti anthu olakwawo ogwidwawo sanakhaleko ndende kupitirira miyezi 6. Ndipo ripotiro linalephera limafafanizika zimayiwalika pakamata miyezi 6 kuti kuli Commission of Inquiry kunja kuno.
ino atakhazikisa commission of inquiry abakiri muluzi panatengatu masiku ochepa basi anthu tayamba kuyiwala zayamba kuyiwalika akhala ngati mkamuzo kamangeni akhala ngati nda John Tembo basi kenako fwa atembo zi chachita chikanchani kodi munatuma nkhumba imene inadi anayi ndipo ikulephera kufotokoza mu khola la nkhumba 10 kuti amene wadi ana ndani mpaka mulimi anachokapo pambali pa khola alibe ripoti logwirika kuti ana anabadwa angati, inaso ana angati, mwini wake wadi angati, azinzache wadi angati. Kubwerera nkhumba yanga yadutsa padera. 2012 1994 chimozimozi, 2012 chimozimozi, ino ndi 2022 chimozimozi, zokhuzana ndi malubino. Inu mukukumbukira nkhani imeneyi kuti yakhala ikutivuta pa Malawi pano. Ndi nkhani ina yozama kwambiri imene kafukufuku wache wa mafupa okhuzana ndi alubino amayenda limodzi m'mawaya andale, m'mawaya ama political figures, m'misempha ya ma political figures. Nkhani zimene zindizosausa kwambiri ana Mulungu, ni nkhani zosausa kwambiri, ni nkhani koma zosausa. Nkhani ndiyo sausa kwambiri, ndipo chichewa chake chidzavuta kumva, ndipo ndichovuta kumva. Sakumva munthu ku dziko lonse lapansi, ku Africa makamaka ndidanena kuti Africa ndi wolemera pa miyambo koma ndi wosauka kuchuma. Kuchokera ku miyambo ya ku Africa imene imachita nawo mizera kundale kumatuluka madimandi opita ku malubino, ndipo ma political figures, anthu odziwika bwino amakhala involved. Koma mukakhazikisa inquiry, investigation, imambwita silondola, ndipo zimakhala zilibe kolowa, zimathera so malele. Amagwidwa anafukula mafupa ndende, muzalondola mumve kuti awapasa zilango zanji, muzilondola, muzifufuza zimene jakuzomba, kaita neni ataba, kaita neni zidathera kuti, dokotala kubalaka, zinathera kuti. Ana Mulungu, munatuma nkhumba kuti ikafufuze ana amene inadya okha. Zinati zi lero ngakhale zitayambanso kudyedwa kwa malubino, muzakhazikisa so commission of inquiry kutsogoloko kuti muzapeze chilungamo cha ma commission of inquiry amene muzakhazikise. Boma muzalisiye pambali, chipani muzachisiye pambali, ndiye muzapeze ofufuza padera amene sali connected kundale, amene sali connected kuma mafia. Kapena kodi tikumvana na Mulungu? Lero mukutuma andalenso kuti akafufuze za ndege imene inapha Saulo Sichilima. Mufufuze muone ngati angamangidwe anthu pa investigation imeneyi. Ine ndikukupasani 6 months, muzakayang'ane kumaula ngati muzakapeze akamangidwa. Ngati commission inkalayo ingakhazikitsidwe, mukayang'ane kumaula ngati mukapeza alipo. Mukayang'ane tikuti kumaula ngati mukapeza alipo. Sadatuluka apolisi amene amakhuzidwa pa imfa ya Buleya. Mukayang'ane ku polisi, mukayang'ane ndende amene atamangidwewo. Ngati commission of inquiry imene mungakhazikitse nkugwira wanthu, ndikukupasani 6 months, ndende imakhala italavula. Mpingo wa Mulungu, mundilole kuti mu LCD imeneyi ndipumulire pa malangizo amenewa kuti
pangani withdraw ndi kutseka makutu pama investigation amene akufuna kuti apitirire ofufuza za amene anaphedwa chifukwa cha ndale. Ndakupasani ripoti logwirika la history la mbiri kuchokera kumbuyo la ma commission of inquiry amene akhazikitsidwa. Imeneyi mukufuna kukhazikisayi ikhalanso commission of inquiry ya nambala pafupifupi 5 taonani 1 1959, 2 1994, 3 2012, 4 2011, 5 2026. Imeneyi ikhala ya nambala 6 kapena 7 commission of inquiry imene ikhazikitsidwe mdziko lino yokhuza kufufuza anthu amene anaphedwa mokayikitsa pa zifukwa zina za ndale. Koma ma commission of inquiry onsewa 5 kapena 6 apita kumbuyo kuwa mukaunika simupeza kanthu chifukwa alimi mukuyima pa khola la nkhumba. Ripoti limene timalandira kuma commission of inquiry onsewa awawa anakhazikitsidwa ndi anyamata asukulu. Munali madokotala tu, dokotala Bakiri Muluzi, dokotala Joyce Banda, dokotala muzipeza ndi madokotala ukha mmenemo. Koma ripoti limene munapeza muma commission of inquiry okhazikitsidwa ndi madokotala awa munapeza moja tisachedwe ana Mulungu. Zoona ndi zakuti LCD ya lero ikutipasa malangizo kwa anthu okhulupirira amene tikupanga za kumwamba kuti tiye ntileke kuchereza khutu kuzotsatira zakafukufuku amene amapangidwa ndi anthu andale. Zitichedwetsa chabe. Ngati tinakhuzidwa kwambiri ndi imfa ya Saulo Chilima, tiye ntinene kuti tiye ntizisiye zimenezi ndi kusiyira Mulungu wakumwambamwamba kuti akhale yankho pa zimenezi. Nubwereza pano kuti Saulo Chilima anabwera wamaliseche, ndikulankhula ndi mpingo tsopano, anabwereranso wamaliseche, ndipo kwayikika kwa munthu kufa kamodzi ndipo atafa chiweruziro. Tidikirire tsiku la chiukiro pa msonkhano osiriza pamene lipenga lidzalire. Adzauka Yatuta Chisiza, adzauka Otonikirwa, adzauka Aloni Gadama, adzauka Twaibu Sangala, adzauka David Chiwanga, adzauka Robert Chasowa, adzauka Isa Jauju, adzauka Bingu wa Mtalika. Tamverani ana Mulungu. Adzauka onsewa, ndipo tikadzayimirira pa mpando wa kuweruza zinsinsi zidzavumbuluka, ndipo choona tidzachidziwa kuchokera kwa commission of inquiry yochokera ku Almighty amene ali ndi special x-ray machine imene idzatuluka tsiku losiriza. Olemba buku la chivumbuluso akunena kuti ndipo ndinaona nyanja ikupereka akufawo akulu ndi ang'ono anasonkhana pa mpando wa kuweruza, ndipo pa mpandopo panakhala oweruza olungama amene mabuku anayamba kutsegulidwa, ndipo buku la moyo linatsegulidwa. Ngati munthu muzampeze mulibe mbuku la moyo, ameneyo anaponyedwa ku nyanja ya sulufule kumene kunali kulira ndi kukukuta mano. Final. Izi zinazi tentizisiye zizitokota nkhumba nkhola la nkhumba. Sizikupasani ripoti logwirika. Inuyo muzingoyang'ana ndi mulondole zimene LCD ya lero yapereka ripoti lache la mayina anthu amene anaphedwa chifukwa cha ndale. Ndiye ndikukutengerani kuma commission of inquiry onsewa ana Mulungu. Tiyeni timusire Mulungu afotokoze zoona. Ndikuuzeni kuti pamene amaphedwa Lumumba anagwidwa ena osalakwa ndipo anaseva, ena anaphedwa.
Thomas Sankara anagwidwa yena osalakwa ndipo anaphedwa. Amatchulanso lero amene anaphedwa koma sanalakwe, sankakhuzidwa kalikonse, anangokayikiridwa. Mmene amaphedwa mu Gaddafi anapezwa ena amene anapezeka nawo ndi milandu imeneyi. Tamverani mumve kuti mmene Laurent Kabila amaphedwa, Makoni Dada mmene amaphedwa achina Ibrahimu na idadaye sakumva munthu. Panali anthu mumatha kugwira anthu osakhala ndi kulandiranso chilango, anthu osakhala ndi kumbwita kupeza ena palibe. Kodi inu simukudziwa kuti kula nyamata ina kaya anatuluka nyamata wina amene anapezeka ndi ofoni ya Isanja ujo amatali kumaulo ako kaya dakali konko atola nkhani simunakamfufuze tamfufuze na anaenda bwanji, kodi anatuluka, kodi zinakhala bwanji, kodi anaulula chani, kodi zinakhala bwanji. Ripoti lililonse silimveka bwino, silimveka bwino chifukwa kufukufuku wa nyamataja anyamata anzanga achisilamu, kafukufuku wa nyamata nzathu Isanja ujo munasira boma, munasira ndale kani kuti ifufuze, ndi ndale singapereke ripoti lokwanira chifukwa ndi nkhumba imene yadi anayi imadya yokha ana. Baibulo likuti sikolani koma Baibulo imati sikudzambala koma kuti ikaphe, kuba ndi kuononga. Ndiye tate wa ndale zonse. Lekani kudalira kafukufuku wawophedwa anu kuyisira ndale. Ngati okufawo mukuakayikira kuti anaphedwa pa zifukwa za ndale, simuzapezako ripoti lililonse. Tingodikirira tsiku limene tikakumane ndi yatuta chisiza tikamva kuti chidamupha ndi chani. Akafotokoza otonichirwa Aaron Gadama akanena, Anko Twaibu Sangala azafotokoza, David Chiwanga azafotokoza, Saulo Robert Chasowa azafotokoza, Bingu wa Mtalika zidzakhala pambala mbanda. Imeneyo ndiye imene inu muidikirire ndi chiyembekezo chakusunga chiyero chanu ndi kugwira Ambuye mpaka muzamalize. Izizi ndikulankhula chifukwa chazi ripoti limene ndikuliona pano pa 8 Shabani zobalalika kwambiri. M'maso mwanga mukuona za chilendo, ndikumva za chilendo. Ndikukupasani chilimbikitso ana Mulungu kuti ndi Mulungu yekha oweruza olungama. Machini timatumawa, akaswiri timatumawa kuti akatifufuzire. Nthawi zina samatifufuzira chilungamo chifukwa ofufuzawa akuchokera ku mfumu yopanda chilungamo. Mpaka tsiku la maomboledwe, tsiku limenero tidzanena kuti amen. Watsoka ndi amene akuchita chipembedzo chake mophatikiza. Efereimu waphatikana ndi mafano mulekeni, pakuti Dema wandisiya ine atakonda dziko lino lapansi.